Wayi, m balama dendeŋ Muhammadu be arajanna wo. Bari ɲiŋ maŋ ke Mamadi Sabali ti de. N ko, ali naa ko jomolu ta manjina je. Masane ye a yorombo wo. Je! Kibaaroo duŋ ka muŋ ne fo jaŋ? UDP campaign manager Momodou Sabally set to join NPP. M batu ŋa sii foloo ko, bari ɲiŋ maŋ ke Baaba la booyoo ti ko. Je! N ko a ye UDP la commando sila wo NPP la Rambo loŋ. No, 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 ɲiŋ life maŋ balance. Anyway, Gambia, ŋa a loŋ n be temboo miŋ to, moo bee be jaahaliriŋ, coocoo siyaata, kumoo siyaata, ŋunuŋunoo siyaata, n ko le ko n kay ko siyaata. Fo Momodou Sabally jointa, kafuta NPP ma le baŋ, fo daa a maŋ kafu NPP ma. Kuwo le wo ti meŋ ye a loŋ ko n be ɲiŋ temboo miŋ to, moo maŋ tooɲaa loŋ. Kaatu hani kibaaroolu melu ka munta ko Kerr Fatou, walla Fatou Network, walla PYFC TV, walla Gambian Talents melu ye a loŋ ko i be kibaaroo ɲinindi kaŋ n be ɲiŋ temboo miŋ to, itelu faŋolu i maŋ tara tooɲaayandi kaŋ. Bari i be ɲiŋ ne fo kaŋ jee, niŋ ali ye i santo jaŋ korosi doroŋ, reportedly. Media literacy, niŋ i ye a moyi reportedly, wo loŋ komiŋ ŋa jikoo soto, walla i ko. Bari a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be a sabatindi kaŋ. N be ɲiŋ temboo miŋ to, meŋ si kibaaroo sabatindi noo, wo le Momodou Sabally faŋ ti, walla a la diyaamulaa. Kaatu ŋa a la diyaamulaa contact le, bari a ye ɲiŋ ne fo n ye ko, a maŋ memo soto foloo, wo loŋ komiŋ official communication o ti, a ko n ye bari bituŋ, n jikita, niŋ a ye a tara kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta a loŋ na, a ko n ye diyaamoo be ke la jee. Wo le ɲiŋ ti komiŋ i be m baa moyi la faŋ na, walla moo ye finti a ye diyaamu a tooyaa la. Bari niŋ i ye Kerr Fatou faŋ na kibaaroo juubee, i ye ɲiŋ fo ko, in quote, insiders familiar with the situation, wo le ɲiŋ ti ko melu ye a loŋ ko i ye kuwo loŋ ɲiŋ ŋunuŋunoo ɲiŋ to. I ye ɲiŋ ne fo ko Mansakundaa ye kontaraakoolu dii Sabally la, walla i ye offer le dii a la, kuwo meŋ ye a loŋ ko a te a kuŋ jijaa noo la. Bari a be wo soto la niŋ a ye a tara a be kafu la Mansakundaa ma. Niŋ a kafuta i ma doroŋ, a la lifetime ka a la jaŋ ban meŋ ye a loŋ ko i ye toŋo loo a kaŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, commissionoo ɲiŋ. I be a bondi la a kaŋ ne, i be wo loŋ toŋ ɲiŋ bondi la a kaŋ, bari i te danna wo fanaŋ na de. I be place kutoo dii la a la meŋ keta n ka a je le, new deputy managing director of Basic Bank. Kerr Fatou la kibaaroo fanaŋ taata ɲiŋ bee fanaŋ fo ko, bari ko ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko, komiŋ janniŋ ɲiŋ bee ka ke, communication o keta, komiŋ diyaamoo keta le, komiŋ ka buuɲaa ɲiŋ futandi UDP la keebaa ma meŋ keta Ousainou Darboe ti. Bari komiŋ ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, kibaaroo ɲiŋ keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moolu be a report kaŋ, n ka a je biriŋ Gambian Talents loŋ baŋ, Star TV loŋ baŋ, ka naa naŋ bula fo ɲiŋ Fatou fuloolu la, Kerr Fatou aniŋ Fatou Network. Bari feŋ loŋ meŋ ye a loŋ komiŋ ŋa a fo ɲaamiŋ, officially, moolu maŋ feŋ loŋ jee foloo. Bari tubaaboolu ko le ko, there is no smoke without a fire. Niŋ i ye siisoo je daa wo daa, a loŋ ko dimbaa le bota jee walla dimbaa ka naa bo jee. Anduŋ niŋ yiroo ko kat, a ka duuma le waliŋ, woto ali ŋa ali lamoyi. N maŋ tara suwo kono, wo le a tinna n na video maŋ tara seneyaariŋ, n be jaara sooma, n naata meeting la jee niŋ United Nations. Bari komiŋ ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, kibaaroo ɲiŋ, a maŋ tooɲaayandi foloo, anduŋ n te a faniyandi noo la fanaŋ. Woto, a be wo le ɲaama. So, m maŋ a fo Momodou Sabally jointa jee, komiŋ melu be keeriŋ kibaaroo kono, kibaaroo kuŋolu to, m be wo le fo kaŋ jee. Puru Jammeh kunnankoolu niŋ Sonkoolu, janniŋ i be dabali 360 ko Momodou Sabally jointa, hani m maŋ a fo foloo de, meŋ be keeriŋ m be wo le fo kaŋ ali ye. Bari komiŋ ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, niŋ a seneyaata, nte fanaŋ be kisikisiroo la le, inshallah, m be a seneyandi la. Bari niŋ kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko tooɲaa le fanaŋ mu, m maŋ a loŋ fo a be ali tere la, fo a te ali tere la, bari nte kuŋ, because these people, politicians,